Bak mé kupi geujak piôh. Troh bak mé ma peue haba. Ditanyong lé awaknyan, "Pane ban bak geuti?" "Pane ban kujak rumoh sidroe." "Peue acara?" "Pane, imubuet uroe-uroe." Malée teuh, kheun Pak Geuchik. Meudeh kheun kai teupeue na geutanyoe. Kheun bék mubuet, kheun bék peuraya su dikheun. Hai dek ka tamong keunoe, sidroe ka siheulon sut. Nah, saudara. Di linto ka beutôi, geuhôi ureueng inong droe. Dari luwa tamong lam kama, liweue ka lheueh geutôt untuk geuyue cok bak punggong, karena beukah bak punggong. Di Pak Geuchik hana habéh geuteupeue. Pike Pak Geuchik mubuet uroe-uroe ka keumah geuh ban saboh nyan meuhu-hu haba. Gara-gara salah geujok. Lagée geupeugah lé Teungku Mufadhal meunan, neudeungoe beu, neudeungoe beu habéh-habéh. Dan pula bék salah cok muphom. Ureueng syiek lôn sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Neuizin keuh mak mantong meu-15 minét ulôn tuan dong di ateueh panggong. Mudah-mudahan peugöt-peugöt khém lôn tuan di ateueh panggong na manfaat bagi geutanyoe bersama dan pula na manfaat bagi ulôn tuan sendiri. Lagée pula nyang ka geusinggung oleh Teungku Mufadhal bunoe nyang bahwa nyoe adalah teumpat peundidikan agama aneuk-aneuk geutanyoe nyang ka tajok bunoe bak dayah nyoe untuk geuyue bimbing, untuk geubri arahan teuntang ileumé agama di dalam keuhidupan. Seiring perkembangan zaman nyang lagée nyoe rupa mak meutuwah, meunyoe barokon mungken jameun-jameun geutanyoe, mungken jameun-jameun lôn, karena lôn jiteubiet keunoe donya, lôn kalon donya thôn 81 teuma. Mungken ubit-ubit geutanyoe kadang geutagun bu ngon utông peudet, king lé mak masak bu hana meudit na. Bacut donya meuningkat mak saát nyan kai teubiet kompor minyeuk tanoh jameun. Bacut meuningkat kai teubiet kompor gas. Bacut donya meuningkat kai teubiet yong ma. Bak lôn rasa mungken 20 thôn teuk ukeue tinggai culok-culok abah lam bintéh bu masak keudroe geuh na. Hana payah lé sapeue geutanyoe. Komunikasi uroe nyoe barokon hana deuh gamba, deuh suara, uroe nyoe ka deuh gamba. Amerika uroe nyoe keujadian deuh takalon bak teumpat geutanyoe. Sangat fatal uroe nyoe apabila geutanyoe hana tajok aneuk bak teumpat peundidikan. Lôn peugah saboh keunyataan, bék lôn peugah daerah pat. Di dalam saboh sikula SD, ka jitamong guru nyang mengajar agama di dalam sikula SD nyan bukan orang yang berlatar belakang agama Islam. Arti jih, saboh teumpat sikula SD ka jitamong guru nyang peurunoe agama, guru agama Kristen, pura-pura agama Islam. Troh jitamong bak saboh rumoh sikula, keunong peulajaran mata peulajaran agama Islam. Pada saat itu, guru nyan bertanya kepada murid. Kebetulan guru nyan na geuba HP, geucok HP geubot bak murid sekalian. Murid nyang SD. Geutanyong bak murid, "Nyoe peue?" "HP," kheun murid. "Deuh ka kalon?" "Deuh." "Nampak dilihat?" "Nampak." Berarti barang yang nampak dilihat a, ada. Berarti HP ini a, ada. Jaweueb santri bandum, murid-murid dalam sikula. Rupanya geucok lom lé ibu nyan polpen. Geupeudeuh bak murid, "Nyoe peue?" "Polpen." "Deuh ka kalon polpen?" "Deuh." Berarti polpen nyoe a, ada. Sehingga na padit-padit macam geutanyong. Sehingga pada akhirnya geutanyonglah, "Kalau barang yang tidak dilihat berarti tidak ada." Jaweueb murid-murid di dalam sikula nyan. Rupanya, saát nyan na sidroe murid nyang jenius ulée. Mungken jih ka mengerti tentang sedikit banyaknya ilmu tauhid. Ditampilkan aneuk santri nyang ditunyok jaroe, aneuk murid nyang ditunyok jaroe. "Ibu, boleh saya bertanya, Bu?" "Boleh. Silakan maju ke depan." Ijak aneuk nyang di loka. Ibeudôh aneuëk nyan dicok lom lagée ibu tanyong bunoe. Dicok lom HP, nyoe peue HP, deuh takalon, deuh, berarti HP nyoe na. Dicok lom kapur tulis, nyoe peue kapur tulis, deuh takalon, deuh, berarti kapur nyoe na. Beudôh teuk aneuëk murit mui tunyok teuk bak ulée ibu. Nyoe peue ulée, deuh takalon, deuh, berarti ibu na ulée, na. Dalam ulée peue na utak, deuh takalon, hana, berarti ibu hana utak. Ikheun lé murit bandum ibu hana utak. Teungiek-ngiek ibu pakèk teubiet u luwa. Karena bunoe dipeugah, yang tidak dapat dilihat tidak ada. Dipuwoe keupada Allah hana deuh takalon, dipeuhana Tuhan, dipeuhana Allah pada anak didik SD. Karena na aneuëk miet nyang jenius, jipeutunyok lam ulée, hai bu, meunyoe droen neupeugah barang nyang han deuh hana, bak droen hana utak, karena hana deuh takalon. Sangat disayangkan uroe nyoe. Aneuëk-aneuëk geutanyoe meusti tajok bak peundidikan agama. Uroe nyoe droen nyang rayeuk peuran di dalam rumoh untuk neujaga aneuëk-aneuëk droe geutanyoe. Sama lagée lôn cit, lôn ka na cit aneuëk, ka lhée droe aneuëk miet. Hék bak tajaga geutanyoe aneuëk miet. Uroe nyoe peuran rayeuk droen untuk neujaga, neubimbing aneuëk sehingga bék salah teujeureumus dalam hal-hal nyang hana geuridha lé Allah. Tapi bék salah. Nyoe cara mendidik harus benar. Meunyoe salah cara mendidik, keumah lam udeb. Peulom jameun nyoe, aneuëk-aneuëk salah-salah ilakée bloe HP, han tabloe, yah ilakée tampa. Akhé jameun. Ingat lôn na sidroe ureuëng, mak. Na aneuëk agam lom. Aneuëk agam nyoe bahasa Aceh, bahasa geutanyoe meuran. Meuran nyan teubiet niet siat-at. Nah, teubiet niet siat-at. Sayang that keu aneuëk agam, aneuëk saboh. Taboh ju na Dik Muhammad Nazar aneuëk kaôn. Watée ho-ho nyang geujak aneuëk nyoe geuba. Watée geujak bak pesta geuba aneuëk nyoe, kareuna aneuëk saboh sayang. Kareuna aneuëk nyoe meuran teubiet niet laju-laju. Troh bak acara pesta lagée nyan ilakée niet jih. Boh na teuingat. Jipeugah bak mak, "Mak, lôn sakét niet." Tentunya geubeudôh mak geuba bak WC jak putôh, jak putôh niet. Singoh na acara jak bak nujok, bak khanuri siplôh. Geuba lom aneuëk nyoe, aneuëk agam, hana pat geutinggai bak ayah jih. Troh bak acara lantaran jih meuran, ikheun lom mak, "Mak, mak, ilôn sakét niet." Tentunya jak mak lah ba bak aneuëk, aneuëk nyoe ba bak WC putôh, putôh niet. Seulalu lagée nyan. Meurasa mak nyoe malée. Ho nyang ka jak hana meusiat ka ilakée tôh ié gob, ilakée bu, ilakée kueh, aneuëk nyoe ié ilakée tôh. Geukheun lé mak. Meunoe mantong. Meunyoe kah seulalu teubiet-teubiet ié, watée sakét ié, bék kapeugah lé sakét ié. Peucit mak meulagu. Nyan geukheun lé mak, bék malée mak. Meulagu. Gét. Keujadian ba lah bak teumpat pesta, troh bak teumpat pesta sakét ié dikheun bak mak, "Mak, lôn keuneuk meulagu saboh." Mak ka muphom kan? Ka lheueh kali geupeugah, ba bak mon putôh, dong ié. Acara nujôh jak acara siplôh, ureuëng meuninggai. Geuba aneuëk nyoe. Troh keudeh, "Mak, lôn keuneuk meulagu." Mak ka muphom, ba putôh, putôh ié. Rupanya bak saboh malam meuninggai cit. Woe lah keunoe lam baét meuninggai cit. Troh lam baét, teungoh-teungoh malam, tinggai sajan nèk. Kana treb-treb hantom geuwoe kheun tinggai sajan nèk, sajan nèk. Woe lah mak, tinggai sajan nèk. Poh 2 malam di aneuk agam nyoe meusakét deuh. "Nek," jipeugoe nek, "Nek, Nek, bangun. Saya mau nyanyi. Lôn keuneuk meulagu." Geukheun lé aneuk peue meulagu teungoh-teungoh malam, deungoe lé gob-gob gai éh dum jaga gob. Éh dum, éh dum. Deungoe lé di meukulek-kulek, meukulek-kulek teungoh. Ni hai itu lé. Dipeugoh lom, "Nek, nek, nek. Mudah lé. Lôn keuneuk meulagu saboh." "Keuneuk peue lagu kah di teungoh-teungoh malam? Pane lagu, goh nyang lagu teungoh-teungoh malam?" Aneuk hai itu lé. "Éh dum, éh dum. Teungoh meulagu." Ka. Diéh lom jih. Dicok jaroe jeupet boh lolo nyan. Malah tajeupet-jeupet, iek keuneuk teubiet peugah. Iguli keunoe, iguli keudeh, iguli keunoe, iguli keudeh, kon iek sakét. "Nek, neubeudôh lé hai uthon lé, hai uthon lé keuneuk meulagu." Nek pih hai geutaba lé geubeudôh nek, geukheun lé nek. Boh jeuet cit. Meunyoe keuneuk meulagu, bèk raya-raya su. Ideungoe lé gob teungoh-teungoh malam. Hana lé ureueng meulagu teungoh-teungoh malam. Jeuet. Neumeulagu keunoe bak geulinyueng nek. Nyan, peugah lé nek. Rupanya jih kana ka geubi peurintah lé nek nyoe meulagu bak geulinyueng nek. Ditut nileuwu dicok boh lolo, dipilok lam geulinyueng nek, dicok lé. Abéh bulut geulinyueng nek dum. Ka abéh bulut geulinyueng nek, ka abéh cong. Ma pakon ka tong iek, nyang keunyan nek meulagu. Nggak ada lagu kah, nyang keunyan lagu dah. Pane lagu ah, kata mak peurunoe ke. Mak peurunoe ni. Oh, mak lagèe nyang peurunoe bak kah. Nya. Kan sueng. Pakon sueng ni, ya? Rupanya mak malèe bunoe teuingat, watèe geuba-ba bak acara sakét iek lakèe tuh iek. Geubah bahasa lé mak meunyo sakét iek bèk takheun lé sakét iek. Peue cit meulagu. Peue intisari daripada cerita nyoe? Aneuk-aneuk geutanyoe nyang ubit-ubit uroe nyoe lagèe keureutah putéh mak. Tatuléh bak keureutah putéh nyan itam-hitam. Treble di kubur. Tatuléh bak keureutah putéh nyan tinta merah-merah mak. Peue nyang tatuléh? Maka aneuk miet geutanyoe uroe nyoe peue nyang tatuléh bak keureutah. Maka oleh karena nyan, hana sanggob tatuléh keudroe geutanyoe bak keureutah putéh nyoe, hana tinta untuk tatuléh bak keureutah putéh nyoe, taba keunoe bak dayah. Bak dayah na ureueng tuléh, macam tinta na inoe. Óh lheueh geutuléh tinta mirah hai tem deuh bak keureutah putéh nyoe, geutamah lom tinta ijo, geutamah lom tinta itam, jeuet keu coklat keu aneuk miet geutanyoe. Neuba keunoe bak dayah. Troh keunoe, neupeujok bak abati, neudidik aneuk geutanyoe. Kadang-kadang abati nyoe manusia biasa, manusia peureulèe keubutuhan lagèe ureueng droen cit. Kadang-kadang roh geulakèe péng lampu bacut. Nyoe bèk neumeukriet. Karena aneuk geutanyoe nyang ka geujok keunoe hana geulakèe upah bayeue. Nyoe sang ka laén tu. Beda lagèe phon. Nyoe bèk sampai habéh tukèe nyoe. Beujeulaih lé. Neuseutèl lagèe bunoe nyoe. Nyoe peungaruh dak, meunyo mic hana paih peungaruh. Nyoe keumah. Lé wéng-wéng taloe mic lé 20 bujeuen. Tarék lé taloe, tarék lé taloe. Amma ba'du, amma ba'du, nyoe rupanya kan. Sampai habéh amma ba'du. Ubit dalam tuang. Sama. Sekarang. Ya. Pakon meunan? 1000 lagèe péng. 2000 lagèe péng.